Colón, precaución en ese crucero tan reconocido. Choque por alcance, no hay lesionados, afortunadamente, pero por ahí suspendido. Leones y Conquistadores, igual otro choque, precaución y una alcantarilla abierta en lo que son las calles de Washington y Suazua. Hay que extremar precaución por ahí, mis chavos. La gente por ahí de agua, así que ponga por ahí unos anuncios por ahí de precaución, porque la neta sí están haciendo falta de precaución ahí en Washington y Suazua, una alcantarilla abierta. En lo que viene siendo Avenida Gonzalitos, ya está el caos vial prácticamente desde las 7:15 inició, al igual que en lo que es Avenida Díaz de Berlanga, Santo Domingo, está igual, agarre tiempo, mis chavos, para que no vayan con la prisa y pues no vayan a demorar por algún choque por alcance, ¿ok? Esto es el reporte de los Pájaros de la Mañana. Dale, ¿qué? Los Pájaros de la Mañana presentan el informativo. Vamos a comenzar el informativo, señoras y señores. Hay noticias, muchas noticias que darles a ustedes el día de hoy. Hoy es viernes y bueno, pues hoy nos visita, mañana nos visita un equipo, nos visita un exjugador, que ya es costumbre, siempre que viene uno o dos a Tigres. No,